Zibá Arakan Rohingya Salvation asé, Salvation Army, Army íbar nam mazé nam besi, fothó besi, telibíconot aiyóre lidar de hádem bonibolla hodún manúic neillíl. ARSA torfóttu ítarare ek thaimor mazé zimmadari yó dil, zimmadarir hók yían adai gorí nofaré. Zimmadari diyé dé ekkán, zimmadari tuadde arekkán. Keciyar, mani, tóile añáre lobi goríbolla diyé dé óile, polotik goríbolla diyé dé óile, duniyair kuna kuna duñribolla diyé dé óile, añí keciyar tuonor mazé añár golot falla, golot. Í mamala ói ehóntu aiccé tinnúa maincór uore target. Tóile Amerikar mazé kessú murobbi ókkol asé dé, ínor uore uggúa dabba di 4 mac age hoódde folanar fuaye dár goidde, intu dóijje, Bangladecór mazé tinnán bilding goijjé. Amerikar uggúa murobbire tuuma lagaiyé. Yar baade zeggúne maitte lamta lamta beggúnore tuuma lagaiyé, ARSA r namor mazé bank balance banai felaiyé hoiyé. Tóile añára tinnúa manúic ziínore target lagaiyé, anjam lagar manúic ín añára social mediar mazé aijja íballa buli maittí dé no, hókkan hók dahái didde 9 October baadoloti, ARSA r against ziíne hoór ínore 9 October baadoloti awaz diya cíkaiyé dé, juab diya cíkaiyé dé manúic ín. Aró accíl hom, lekin añára bec thaim di social mediar mazé. Hozon munafek asé, Rohingya zuban buzé dé éçe bútor freedom fighter or nosab dé hozon ín foijjonto les asé, zana asé, awaz dile mottor hoi fari diba haró fua, honnúa. Ílla manúic añára. Tóile nezamor ulda zetará niki hotá hoiyé, tarare dahái di dé bazi. Nezamor elami asé, nezamottú ARSA ttu official Twitter account asé, ítarar elan, speaker asé elan goríbolla, ítarar torfóttu honókkan fight óiye, ítara zodi hoódde óite gile duniyair muúntu marhaba, welcome. No hoódde óite gile añára social media zin supporter así, ínottú hoibar honó hók nái. Tóile hodún manúic commander e hoiyé hoór, hoiyóre elami boinné, kiyólla tarár elami fúrai giyé dé né, elami de honíkkare no bana. Añárattú no fúni, tói manúic ínore dahái diya gil. Tóile ehón zin tinnúa maincóre officially Muhammad Shakir hoiyóre ziba media, nam mazé YouTuber ire guraicce mikká, íba solar. Tóile manúic mediaye ki goré dé? Media kiyólla bone dé? Ar ekzonor fotó mazé maiyafuaindór fotó dhákottu lagai di, har beçi né har zerfua né hono hobo, Allahu alam. Media mazé tuli der. Galali gorér, mediaye galali goré dé no. Rohingyare zulum gorér dé ínore highlight gorí dahá de duniyair muúntu. Ekkán. Tóile bái, íbare media solai faribólla Allah taala toufik douk. Bout bura bála hoiyé. ARSA r mazé bái endilla hoiyé. Abul Bocor Nosorullar bái hoiyé. Allar mazé hodin laánot di, laánot, misá hotá hodin or uore Allar laánot hoiyé dé, tar zibá moloir namor mazé kobijja asé. Ite de asé, sóngor iyódde hoiyé de asé, Abul Bocor Nosorullar bái. Fura duniyaye zane de Abul Bocor har bái, honnúa. Toi misá hotá no, laánoitta manúic. Tóile iíne misá hotá hoó. Iínolla Allahu alam jonnot asé ki nái. Jonnotor mazé jahannamor oinore dhoóñr goríbo de, oinore uñca goríbo de, lahoçi bonibo de, iín endilla alem ókkol eriya. Añára ehón alem de no, kobijja tarár nam di moloir namor mazé mulla asé, fasikká hotá hoó, dolil sára tuuma laga, iínoré munafikká moloi. Beggúnoré hoóidde noó, éilla munafikká hotá ziín hoó iín eriya. Ér bútore moloi zodi goillé, jahannamor oinoré bor goráibou de íba iínoddí. Tóile zibá Amerikar murubbi ókkolóre háiye táiye hoiyóre hoóile añára social mediat así hísafe añára ítararé dahái dilam. Ín beggún batel hotá. ARSAr cis ókkol háiye de keéngorí óibo, noóibo, ín misá hotá, ín lidar tuwódde, ín fólana de. Tóile Amerikattú zibáre tuuma lagailé íbaye hodin guccá rakí nofarí, nizor femilir uore zetót hámla gorér, boddac gorí nofarí, diyan ekká hotá hoóil social mediat. Yar baade aró uin dóra diye fán óiye. Zibá hádem boniyóre telibíconor mazé accíl, íbaye palimen gurúp banai komandar oddú basi félail. Abu Ammaré komandar basá foillé mujlisor súrattú basibóu. Eé hoiyóre elan uddú goijjíl, ín añáráttu asé aijjó. Soodde óite gile. Hotá ziín hoiyúm sóbur lagile añáre dhogolíyo. Ar nezam ibáre eddúr borbad di félaiyé dé. Éçe bútor tinnúa maincé añárálla hotá hoiyé. Uggúa Kobijja, Kobijjaré, Kobijja niki ARSAr murubbi ókkolóre, zibá ustat asé, ustat hoilé buzór beggúne, ustat Háled, íbaré dhahain mataiyé, íbar faáror mazé bol asé, pawar asé, dhahain teén hoiyé. Íinor mazé Háruinna, Abul Bocíjja, mateddi te dahái dil. Dhahain noói. Ruáingar maye zodi endilla háletor nan zodi ar hoggúa Ruáingar maye fuain biyaitóu, Arkanor azadi aitóu, hára hára endilla hoiyóre juab dil. Tóile íin kena rakí diyé? Tóile hádemma zettót ítarar foñsi giyé goi ebbere bac uiththé, Amerikar bajet thiya gorai felaibóu, eén thiya goraibóu, eén teén hoiyóre social mediar mazé ebbe foñsi giyé goi. Éçe íbaré muúntu diyóre dec loibollá fakkáilde manúic hodún accíl? Haré? Zibá hádem banail, Kobijja tará. Tóile yá ziín manúic mater añáráre tuuma lagar. Manúic íin íin. Kiyólla aiccé? Manúic íin honót kessú háiye dé no ar hotá nofadde. Malaysiattú uggúa Ali Soinna. Bafóddu thík nai falla, 24 gónta gail. Baade ŋaŋa nai therangoré oçál gorér ARSAr dhoóñr dhoóñr zimmadar dóri mari felaibólla. Íin zuban asé aijjó, tabbéiti. Yar baade ahíri nobi baade ar nobi nuaibóu hoiyóre keliyar óiye. Tóile íte boni Adomoré ibá añárár nobi ya, dui théngaré. Eén hoiyóre hoiyé de, ettór uggúa jahil íte tuuma lager kiyólla? Íte hodin dhoilla bo dhoilla ARSAr namot aiyóre dómki ókkol de. APBn fulicor ofis furat di félo, rep mari félo, oin dóra di furat di félo, petrol maro, Mohibbullare háidai lo, eén hoiyóre hodún Bangala midiyaye ki goijjé, ARSAr manúic banai diyé Ali Soinnare. Tóile ARSAr sopotar aró asé tó, ARSAre basaitó sadde. Tóile íine hoil Háruinna tará, Abul Bocíjja tará. Tóile íte yíanolla lagar. Ar uggúa aikká futtú uggúa fosaiya neille, honóddin koumor hamor mazé aiccé dé nái. Rohimullah bóle, eçé tuáñra deikkó yá Akisbi, Bangala Akisbir innán. Tóile íte hodin Ruáingga maiyafuaindóre bikacor mazé thiañ di di kemottú ulenda bídiyo loiyé. Íin gurúfor mazé ceyar goijjé. Tóile manúic e tiní zone maná goijjíl, gurúfor mazé íin ceyar nogoró, Ruáingga maiyafuaindór ijjot eénka gorór. Eén hoiyér íte tuuma lagar íte, íte uggúa neillíya, Rohimullah bóle aikká for. Eén hoódde fúnir riya. Kiyólla, waja, kessú Moóddin pújari, kessú Ruáingga maiyafuaindór ijjot algaiyé de yían. Sóbur lagilé, aññí sóbur sára hotá nohói, añáre dhogoilló. Nezam ibáre dhufái félaitó sailde manúic íine ehón hísab tuar, thiañ háiye hoói. Thiañ diyé hone girós nái, háiye hoóiyer hoóiya asé. Háiye hoódde íte honódin mozulumolla uggúa báñrathíya dibolla tattú toufik yían nái, yó diyó diyó nái. MP óddo boddáre muúntu diyóre bait óiye no hoó, MP óddo maincóttu loi loi boijjé de, ínor sóbut añáráttu asé. Mobáilot thiañ bóri no fare de manúic. Buzíla né? Ziíne awaz der íine alhamdulillah hár tokkattú modot foóñsaiyé de asé nizor zefottú. Talac gorí soó. Ar manúic inóre forisoi di baade, aijja bout dinor nizam mari táki nizor ijjot, nizor uore hámla zetót beci aiyér, juab yián diya foreddiya. Manúic inór hákikot onorá tuaisó. Ar Moóddin fújari ziín asé, duithéngiya fújari. Manúic iín ARSAre nicor tokkat félai dibolla kucíc goijjíl de, iínor mazé juab diíl de manúic iín, iínoré aziya itará aiyóre tuuma lagadde manúic iín honó ki nái, bolke ARSAre zubane sopót goré falla, ARSAre sopót goillé honikka nogoijjé eno hoibar hók nái. Hatta ke Abu Ammar Jununi elan goijjé de íba Abu Ammar tonzim no, fura Ruáingga koumor tonzim. Sopót gorá foillé goróiya goró, rulor uore táki. No gorí nofarór nizam mari táko. ARSAr namor mazé honíkkaré dómki nodó. Farasanor eték goré ARSAr mazé aiyóre fín nogoró. Tóile iín ziín niki personal attack onnán gorí kessú feçaiya media ókkole hotáre tulí dórer. Éntu zodi ekkán sóbut muúmikká 5 bosór aiyé de iínottú zodi di fare iínor añáráre ziín toumot lagaiyé iínot fura social media mazé dhéra lagiyó. Tuáñra hon, cek goró óiya. Tuáñra hon, diyé de manúic íba hon, háiye hoódde ítara hon tará. De de ítara honódin nahá, nodiyóre hoó de ítara há de fet biyaraimma ókkole. Understand? Kilip yián duniyar agamuta foóñso. Duniyar agagura foóñso. Ekkán golot neelai dahó, hotá hoóiddin. Iínor sóbut lager, tuó. Aññí zentú abas dir éntu tuó. Añáttu tuó, añár nombórottú tuó. Tuáñráre ar yattú bicí kontrol gorí hoiyí, bicí bura ara gali guluc goijjó, lekin hácor kiyamotor mazé maf nodiyúm. Ar hodún ARSAre sopót gorí gorí Mog bagiye bóle militherire maille, Abu Ammare bóle militherire basa, hone hoódde ARSAr zimmadar kuwalai social mediat hoódde. RCA bóle Mog bagire maille, Abu Ammare basa. Te ARSAr sopót boniyóre, Abu Ammarore, Abu Ammaror tonzimore, fura Ruáingga koumor tonzimore dalal banadde noó, toi Ruáingga hotá buzí nofaredde noó né? Toi añára buzí farir hísabe manúic íinoré dahái dilam. Íin yó añárar fisali foribó ói táikke. Hé samzaiya sopótar gom goríyoré goró na, hotá hoói nozainle nohoó, honó ocubida nái. Koumottú zani faijjé de hon freedom fighter, hon team óiye Arkanor zobinolla ham gorér. Zainno óiye. Tuáñrattú íin zanai diya noforibó. Hozorot Abu Ammar Jununi hoiyóre sogór faní edda hottú felaibá, ar edda hottú íbar bic maribá. Nezamor ziín niki abas doiya asé Cék Burhán, íbar hát gucciré loibá. Abas di nozane hoi, kessú nodibá, diyé de ítara nizam mari táiba, táibo, node de úne hísab tuaibá. Ei diyó de manúic íin honnún neeliyaiyó na. Neeliyaiyó. Turár bafmaye turáre fítana goríbolla biyaiyé de né, okat iín diyé de né, torbiyot iín diyé de né. Ar zonor maa bóinaindor fiçót uçón. Noóile añára gail diyé de íinor sóbut ano, ar zonor maa bóinaindor fiçót no uçí. Aziyar hóbor eddúr, e foñsa gola iínor Harun bái, juab nodo, gom maincór juab do. Arkanor zobinor mazé manúic dorbodor hálotot, e furari iín aiyóre, Arkanor zobinor báf íba lari félto saádde honódin óito nodiyúm. Buzíla né? Matedde manúic iín beggún manúic pújari manúic. Talac gorí soó. Añár kilip yián nezamor omatá ódde loizo, mela maro. Sóbut lager né añár hotá, iínottú sóbut foóñsaiyum zeçé mone hoó éçe.